Aloha mai kākou, ʻo wau ʻo Diamond Kaʻōmakuokalani Kawaʻahau, ko ʻoukou Young Miss Kona Coffee 2020-2021. I kēia lā, ua nīnau mai ka ʻohana Keala Kuenabo i kēia ʻohana, a ʻo kēia ka nīnau. He aha ke kuleana o ka Hawaiʻi? ʻO ke kuleana o ka Hawaiʻi ʻo ia hoʻi e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma mua ʻaʻole hiki ke nā keiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. ma ke kula, a me ʻaʻole hiki nā mākua ke ʻōlelo Hawaiʻi i kā lākou mau keiki. No laila, e ola, e ʻōlelo Hawaiʻi kākou a pau i hiki iā mākou ke hoʻohanohano i kā mākou mau kūpuna. Aloha everyone, my name is Diamond Kaʻōmakuokalani Kawaʻahau, your Young Miss Kona Coffee 2020-2021. Today's question was asked by the Keala Kuenabo family. And their question is, what is the responsibility of a Hawaiian? The responsibility of a Hawaiian is to perpetuate the Hawaiian language. Back in the day, the children was punished to speak Hawaiian in school, and their parents was also punished to speak the Hawaiian to speak ʻōlelo Hawaiʻi to their children. So, let's all speak the Hawaiian language so that we can honor our kupuna. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai, a hui hou!